nii mu päeva tagavad. Mis see kell on? Mingi 5.45 või? Ei ole, nüüd on 6 juba. Näed, teisi hulle on veel. Neli aastat juba peaaegu niimoodi pannud hullu. Üks, et ma märkasin, et ma ei tee seda päris ainult enda pärast. Hakkasin leveleid võtma siin, toitumine, sport, sellised asjad. No, ma ei ütle, et isa hakkas minu pärast nüüd jooksmas käima, aga kui sul seltskonnas on keegi, kes tegeleb, kes sellistest asjadest räägib, enda challenge'id jagab, sul on endal ka lihtsam alustada. Mul praegu ongi nagu selline väikene seltskond tekinud, kellega me toetame üksteist, kellega me jagame. Aga siin ma tahaksingi seda community't laiendada. Ma ütlegi, et kõik peavad mingi 100% boostiga kogu aeg ringi jooksma, aga ma loodan, et see blog on see koht, kus ma saan enda mõtteid nüüd natuke edasi anda. Muidugi äge, kui inimesed näevad, millega ma tegelen, kuidas mu igapäev välja näeb, aga ma loodan, et see on koht, kust keegi saab inspiratsiooni minna selliseid suuri asju tegema. Nii et võibolla mingi hetk saan sinul ka mingile punktile vajutada, vaatad ka, et kurat, ega ma ei saa ka kehvem vend olla. Aga olge valmis, võtad need kaasa, tuleb mis tuleb, let's go! No trend tehtud, käin pesemas ära ja kohan on tagasi. Davai, let's go! ja kõige olulisem osa on tehtud, treeni on tehtud ja nüüd panna tööasjadega edasi. 8 läheb siukane mailwork. Nüüd sai maili. No, otsustasin jätkata otsingut, aga kui märgatavat allahindust eeldada ei saa, 10%, siis ma huvitatud üle. Ülikõva võimalus. Siit saada mingi pakkumine kätte, saata omanikule, panna pall veerema, kuskil seal vahel võibolla kokkuleppe leida. Kui niimoodi hoida seda palli kogu aeg veeremas, siis lõpuks leidub mingi punkt, kust ostjad, neil on enam vahet, nad saavad korteri või saa, aga see on nagu sukane ülemine ots, millega nad oleksid valmis. Müüjate poolt vastupidi, see ilgub enam vähem mingi selline alumine ots, et selle saaks kätte siis müüks, aga mitte alla selle. Ja kui see suuta nüüd siin klapitama saada, siis on koht, kust tehing teha. Alati tuleb mõelda ka, mis kommunikeerimisviis on antud olukorras kõige parem. Näiteks selle pakkumise ma edastasin praegu meilitsi. Selleks, et ta saakski kolm varianti. Võtame pakkumise vastu, teeme vastu pakkumise või ootame. Ta ventileerub alguses, siukene pakkumine tuli, aga tal on aega mõelda rahulikult. Pärast helistame, siis saame juba suhelda, mõelda vastust, kuidas edasi liikuda. Kõigile on vastatud, nüüd kes kontorisse või kodukontorisse jõuab, siis näeb, et tegeletakse. Aga nüüd edasi lähme kõnedega, lepime mõned kohtumised ja vaatame. Hallo! Tere! Tere! Mina olen Jorma. Jaa. Helistan kinnisvarabüroost. Jaa. Olen maakler. Uuringi, millal teile sobib korterit näidata? Tuleb ka neid kõnesid ette. Võibolla eelistame mingi kuu aja pärast, siis kui me maja alguses, siis kui see karantiin on läbi. Siis arutaks, kuidas see asja on. Okei. Tänasel päeval on ülioluline, et siukseid suhted lood. Inimestega kontaktis oled, et ma ka tavaliselt iga siukse paari nädala tagant suhtlen inimestega. See ongi see koht, kus võibolla saad mingi mõtte anda, aga kui katsetakse seda, et asi ikkagi tulemustele välja viia neil. Kõned täna, nii ja naa. Davai, lähme nüüd notarisse. Ma jääks deal close'ida. Tehtud. Lähme vaatame kohe korteri üle ka, mis müüsime. Aga kõigepealt vaja kaubik võtta. Meil on mööbel ka seal korteris sees, mis ise viisime. Ehk siis kõigepealt vaja see välja viia. Õhtuks leppisime juba üleandmised.
Me teeme korteri tühjaks, vaatame millega tegemist. Tühja korterit ongi inimesel keerulisem müüa, sellepärast, et sul ongi ainult seintes neid auke vaadata ja mingid diivani võidunud serva. Aga kuidagi on jäänud, jah, et oleme mööblisse investeerinud. Meil on praegu, ma kujutan ette, mingis 7-8 korteris äkki meie mööbel sees. Ja noh, kuidagi tuleb mööblit liigutada, siis praeguseks oleme Alekseiga ise jäänud nendeks, kes mööblit asib. Põhjapuiaste viis. Aastuga edasi. Prestiisikas maja. 2015. Kalamaja vanalinna vahel. Siin meil käisid huvilised ka, kes isegi vaatasid, et Airbnb-se anda. Muidugi praegusel turul. Aga siin majas on ka Airbnb kortereid ja nagu asukohalt see. Sul on vanalinn jalutada, sul on telliskivi jalutada, Kalamaja, Baltijaam. Baltijaamalt sa saad rongiga igas Eesti otsa. Nii et... Astuge edasi. 51,8 ruutu. Tšekkige vaadet vanalinnale. Miljoni vaade. P-energia märgis see tähendab, et sul on arved siin ka mingi talvel. Kõige suurem vist oli nendel mingi 90. Super. Ma ei oskagi teile rohkem midagi rääkida. Äkki on teil endal küsimusi. Ja köök. Teil on kõik tasapinnad olemas. Liidi peate ise ostma. Sellega oli siin korralik. Põhimõtteliselt korter oli kontorina kasutusel. No sul ei ole kontoris vaja mingit ilget söögitegemist. Siis oligi siin selline lihtne köök. Põhimõtteliselt selle korteriga siin oligi, ma teadsin, et ta näeb äge välja. Asukoht on super, no paremat asukohta ei saa olla. Ja et me siia tähelepanu saame. Ja nii oligi kuulutus sai niimoodi traffikud. Aga ma teadsin, et hind on siin siukene ulmeline. Nüüd oligi, ma võtsin endale eesmärgiks ükskõik, kelle me kohale saime, et vähemalt mingigi pakkumine kätte saada. Meil esialgne hind 174. Esimene pakkumine, mis me saime, 150. Omanike jaoks muidugi tukene täiesti low ball. Põhimõtteliselt, kui me esimese pakkumisele kätte saanud, tutvumispäeval meil käis näiteks siin 4 inimest esimesel. Selt edasi järjest, kui inimesi käis, ma sain kõigile teistele selle pakkumise viia juba ette. 150 on tehtud, nüüd vaja sellest üle. Järgmise me saime vist mingi 154. Mingi hetk oli seal 160. 165 oli meil käes. Omanik oli sellega juba põhimõtteliselt nõus. Aga viimasel hetkel me saime ühe huvilise veel siia. Sai seal natukese konkurentsi tekitada ja panime 170 asja lukku. See on... Minu jaoks on niimoodi... selline tehing. Ise nii õnnelik, et omanike jaoks siin selline lõplahendus sai. Ja... Enne siin rasket aega ilusti tehtud, siit see selline väljumine, et omanike jaoks peaks olema selline wow. Aleksei on alati minu jaoks olnud selline mentor, et tema mind siia businessisse tõi. Tema... Praegu filmitakse. Praegu filmitakse. Selliste. No mis on, see on normaalne. No eks korra kuus meil ikka juhtub, et pemmid pargitakse ära ja dressid pannakse selga, kõvad maaklerid lähevad, mööblit tassivad. Jah, et tüüd peab olema ka fannes. Paprika. Nää, nende rosiamiseks. Võtta paremini. Selline oli minu päev. Kirjutage mulle kindlasti, mida te rohkem tahate näha, kas kinnisvara, minu päeva, mis iganes. Pange alla kommentaaridesse, like, subscribe, siis näeme ka järgmisel korral. Nii et nüüd läheme. Tšau!